Bagaimana sih? Hah? Konten, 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 konten. Jangan ngedongkol-dongkol doang, Don, kerjanya. Ini diambil nih kontennya nih. Apanya yang mau diambil, Bang Otonggos? Aduh. Ampun, nengok dah. Bang Otonggos. Mentang-mentang gigi gua tonggos. Iya, daripada gua. Bang Kompompong. Lu kepompong ya? Iya, Bang Kompompong. Mending-mending Bang Tonggos kalian. Aduh. Ya, sama ya bagusan burung kuntul lah daripada burung kuntul lah. Ya enggak? Ya, lu ngomong apa lah pokoknya. Kacau. Yang istilahnya buat konten dah. Hah? Sambil istirahat. Nih, gua ambil nih wajahnya nih. Bagaimana nih wajah? Udah tuh nafas udah ciki baik aja. Gua kudu pengen ngaso dulu ciki aja. Bye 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 bye. Aduh, cai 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 cai.